Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe guys. Selamat menonton, enjoy. Mengapa kucing saya mendengkur? Cara mengenali berbagai jenis mendengkur dan berbagai penyebab mengapa kucing mendengkur. Mendengkur adalah masalah umum di antara banyak individu. Hal ini dapat disebabkan oleh berbagai faktor, termasuk obesitas, alergi, hidung tersumbat, dan sleep apnea. Kucing juga diketahui mendengkur. Penyebab paling umum dari mendengkur pada kucing adalah obesitas. Namun, ada penyebab lain yang harus Anda waspadai juga. Kucing juga dapat menderita alergi atau hidung tersumbat yang dapat menyebabkan mendengkur. Mereka mungkin juga mengalami penyumbatan di saluran udara mereka yang dapat menyebabkan mereka mendengkur. Apa tujuan dari dengkuran kucing? Kucing mendengkur saat tidur. Tujuan kucing mendengkur adalah untuk mengeluarkan udara dari hidung dan mulut agar kucing bisa bernapas. Mengapa kucing mendengkur hampir terus-menerus? Kucing mendengkur untuk berkomunikasi dengan kucing lain, untuk menunjukkan kepuasan, dan untuk menyembuhkan diri sendiri. Mendengkur adalah refleks alami yang dimiliki kucing. Mereka melakukannya saat mereka bahagia atau puas, saat mereka menyusui anak kucing mereka, dan terkadang saat mereka ketakutan atau terluka. Kucing juga mendengkur ketika mereka kesakitan atau merasa stres. Sudah menjadi rahasia umum bahwa memelihara kucing dapat memiliki banyak manfaat kesehatan bagi manusia. Dapat menurunkan tekanan darah dan mengurangi risiko penyakit jantung. Namun, tahukah Anda bahwa ada manfaat lain dari memelihara kucing dalam hidup Anda? Beberapa penelitian menunjukkan bahwa mendengkur dari kucing dapat menjadi terapi bagi manusia. Kucing juga memberikan dukungan emosional kepada pemiliknya. Mereka mengurangi stres dan kecemasan serta mempromosikan kebiasaan hidup sehat seperti tidur dan berolahraga lebih banyak. Ada 3 jenis mendengkur. 1. Mendengkur untuk penyembuhan diri kucing dapat menghasilkan jenis penyembuhan diri. Mendengkur ketika mereka mengalami cedera atau penyakit yang menyebabkan rasa sakit. 2. Mendengkur untuk berkomunikasi. Kucing juga dapat menggunakan dengkurannya untuk berkomunikasi dengan kucing lain, bahkan dengan mereka yang tidak berada di ruangan yang sama dengan mereka. 3. Mendengkur untuk menenangkan orang lain. Kucing sering mendengkur ketika ingin menghibur hewan atau manusia lain yang sedang kesal. Terima kasih sudah menonton channel kami. Tolong bantu channel ini terus berkembang dengan tekan tombol subscribe, like, dan komentar, serta nyalakan tombol lonceng notifikasi agar dapat update video terbaru dari kami, dan di-share ke teman-teman kalian. Terima kasih.